Иә, біздің елдің жігіттері жігіттердің төресі, біздің елдің жігіттері ұлы мұхит кемесі. Осы жұрттан бақ пен қызыр қашпаса екен деп тілеп, осал жерін түзеп жүрген біздің елдің шегесі. Біздің елдің жігіттері жігіттердің сырттаны, кешегі өткен ақындар мен батырлардың ұрпағы деп келетін өлең жолдары бар марқұм Есенғұл Жақыпбектің. Жігіттерімізді бекер әспеттеп отырғаным жоқ. Кеше біздің палуандар жарады. Қазақ күресінен Тараз төрінде өткен Еуразия барысы додасында намысты бермеді. Бізге тең келер ешкім болмады. Ал мен Иран палуандарын ұтса, екінші кезеңде тәжік палуандарының жауырынын жерге тигізді. Ақтық сында Моңғолия палуандарынан басым түсті. Қазір сол сайыстан көрініс қараңыз. Жеңіс көп болсын, алға қазақ жігіттер деген тілекпен осы тұстан тізгінді тарттық. Келер жексенбінің кешінде күтеміз. Ұлттық арнамыз қосулы болсын. Нардың күші дарып, жүректі сұлқағы.